Question 30. Let f of ax is equals to a cube x squared plus a squared x plus 3x where a is non-zero. Find the value of a, determine fx and determine the domain and range. Lepas tu kena state the interval so that x itu akan jadi 1 to 1. Find a. Dia bagi f0 sama dengan 6. Maksudnya kita gantikan x tu dengan kosong. So that means tinggallah 3a sahaja. Betul tak? 3a akan sama dengan 6. So a akan jadi 2. Senangnya 2 markah sahaja. Okay. So b. Kita tulis balik semula. Function kita tu dah jadi f of 2x equals to 8x square plus 4x plus 6. Okay, dia minta cari fx. Okay, sama macam before this. Kita buat g of x over 2 kan. Sekarang ni kita ada 2x, kita nak cari x. So maksudnya kita akan dividekan 2x ni dengan 2. So kalau unknown dia divide by 2, so maksudnya every unknown here pun kena divided by 2. Okay, so kita teruskan dengan jalan kira. F of 2x over 2 will be equals to 8x over 2 square plus 4x over 2 plus 6. So dapatlah fx belah kiri. Belah kanan kita akan ada 8x square over 4 plus 4x over 2 plus 6. Jangan lupa final answer always in simplest form. So 2x square plus 2x plus 6. Tada! Siap dah. Dapat dah fx kita. So C. Cari domain dan juga range. Okay, so sekarang ni kuadratik. So maksudnya kalau kuadratik, kita perlu tahu dia punya minimum point. So fx. Completing the square dahulu. So saya factorize. Kita kena factorize x square plus x plus 3. Lepas factorize, kita buat completing the square. Bracket square tolak something square. And then plus 3 kat belakang. Okay, apa dalam bracket ni? X tambah 1 over 2. Kan kena over 2 kan? So kalau sini 1 over 2, yang lagi satu ni pun 1 over 2. And then kita simplify. So ini berapa ni? Cuba kira guna calculator. Negative 1 over 4 plus 3. We get 11 over 4. So positive of 11 over 4. And then kita darab masuk 2 tu. So 2 of x plus 1 over 2 square plus 11 over 2. Now that means our minimum point of the function is negative 1 over 2 and 11 over 2. So ini minimum point kita. So graf kita tu bentuk U. Maksudnya macam ni. X. Ini adalah Y. So negative 1 over 2 is here. 11 over 2 let's say adalah sini. Sini minimum point kita. Okay. So ini adalah y sama dengan fx kita. So that means the domain of f will be from negative infinity until infinity. And the range of f will be, paling bawah kita adalah 11 over 2 until infinity. Okay, so interval supaya dia 1 to 1. Kalau dia 1 to 1, maksudnya kita kena belah graf kita ni kepada 2 dekat dia punya minimum point tu lah. So that means interval so that f is 1 to 1 will be either negative infinity until negative 1 over 2 or negative 1 over 2 until infinity. Okay, so that will be the answer for question C, ABC. Tada, siap. Okay, next one.